Gelê Musulmana me du new'et ayet ayet heyn. Ayatullahil mestura ey metluwa ey meqru'a. Ayatê Xudê Teala evê hatîne nivîsîn. Evê mirov xwînî tu û mirov telînî tu kelamê Rabbil Alemin Azze ve Cel destê xwe radkete ve eve ew ayetin gelê Musulmana evê hatîne nivîsîn. Rabbil Alemin Azze ve Cel bu Cibrîlî gotî Cibrîlî bu Muhammedî aleyhissalatu vesselam û Muhammedî bu sahabiya û sahabiya êkê bu êkê heta nike geşiye me. Bêne van ayeta ayatullahil mestura. Evê tatîne nivîsîn. Ji ber hindê Xudê Teala çi dibêjîtin? Elif lam ra kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimin xebîr. Her wasa ayeteka dî de dibêjîtin kitabun enzelnahu ileyke mubarakun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul albab. Ev ayetin me înayne xarê ya Muhammed aleyhissalatu vesselam ey bisulman ey îmandar ev ye da tu hizra xwe tê da bikey. Demê tu Qur'anê dixwînî tu kelamê Rabbil Alemînê dixwînî azze ve cel da tu hizra xwe tê da bikey. Da xuşû bû te tê da çê bît. Bêne van gelî Musulmana ayatê Xudê Teala nivîsî. Ev Qur'ana husa qedr û qîmet e. Her wesa gelî Musulmana ayatullahi el manzur. Ayatê Xudê Teala evê mirov bînîtin. Mirov ayetê Xudê Teala bînît belê. Ev erd û asmanê he Xudê Teala xulqiyet kirîn. Ev însanê he ev erd û asmane ev heyve ev roje ev rîbare ev behre ev atlasa û vêca vêra here ev mêwye û ev mêşahingivînî û vêca vêra here demê tu evan ayetê Xudê Teala dibînî dê bû te diyar bîtin kanê ezameta Rabbil Alemînî çend e. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. آيات رب العالمين عز وجل أف عرض أسمانا أف اختلاف أزمانا هر اكب شوازه که تاخویتن هر اكب رنگه که تاخویتن اف گورینا سر و چاوت انسانا نه ایک وکی ایکیه نه آخفنا ایکی وکی ایکیه اوش آیت رب العالمین نگلی بسلمانه اگه مروف زرا خود ایدا بکند. آیات خودی تعالی گلکن گلی بسلمانه ایکش وان آیات گلی بسلمانه اوه مروف زرا خود ایدا بکتن اوه گلی بسلمانه ورز بهاری ورز بهاری دی بوتا دیار بیتن کانه آیات خودی تعالی چندن چند مازنن خودی تعالی شی چه بکتن؟ بوما دیار بید گلی بسلمانا هرگاه وکا ورز بهار بیتن ورز درکفنیه بس ورز هزر کرنیه ورز عبادتیه. ام چه هزر اوه بهار هنی بکن ام چه عبرت بخولی ورگیرین عبرتا همیه مصر گلی بسلمانا و بوما تیتا دیار کرن کو اوه روژه کش روژا دیکا چاوا ارت مریه وسا دی ساغ بیته و وسا روژا قیامت جی تو دی ساغ بیه. بهار نشامت دتن اف گلو گیای هاتیا صوتن و نمای جارکا دیشین بی و بیجی تا یا بسلمان جارکا دیجی تو دی را بیه و قیامت بین بعث دمت بیت هاوین و انسان هزرا خود اوه هاوینا هنه دا بکتن و تشت گشیا کاملان خو و برهم خوی دای انسان جی واسا هزرا خو بکتن کو اف برهمه اف انسانه گشیا کاملان خو و برهم خوی دتن جهیلین خویه هر واسا اکو پاییز تیتن مروف هزرا خو تیدا بکتن مروف برف مرنه و چیتن و یه برف پیراتیه و چیت. هرگاه وقا زمستان سر مروفی هاتا خار مروف بری خوب دت اردی ارد سپی بو چه گیا و شینکاتی نمایه واسا انسان جی دی وی دنیای دا در کویتی و دی چیت و دی مرید. هرگاه وقا جارکا دی بهار هاتا و اف گلو گیایا و اف تشتا و اف دارو بارا دی برهم خودنتا برهم خود دنه و یه بیتا تا ای بسلمان. Ez salane hindek ayeta nîşa te dem hişyar be xwedî lê Rebbil Alemînî neke. He veya gelî misilmana mirov wasa hizra xwe di ayetên Xwedê Teala de biket. Ve iz qala İbrahim Rabbi erini keyfe tuhyil mewta. Rabbil Alemîn û İbrahim aleyhisselam gote Rabbil Alemîn ya Rab çawa tu miriya sax keye ve. Belê xwe de sax kirina miriya gelî misilmana. Qala welem tu'min. Gote ma te bawerî nîne ya İbrahim. İbrahim, tu pêxember î. Ev e pisyareke te kirî ya xerîb e. Xwedê Teala dibêjî te İbrahim ma te bawerî nîne. Ya Rab, pa eger İbrahim bîtin û evê daxwaziyê ji te biket, pa em îmandarê zeîf û yê lawaz, pa dê em çawa ev van pisyara nekin? Qale welakin liyatmainne qelbî. Gote ya Rabbî da dilê min aram bît. Gote ya İbrahim, gote belê gote here çar teyra bîne û ser jê ke û bike navêk da. Leşê wana bike navêk da wekî ulema diyar dikin. Bêjin İbrahimî ser jê kir û kirine qet qet û kirine navêk da. Gote dê here be ser çar çiyaya û careka dê were cihê xwe gazî bike û bêjê dê werin. Demê gotiye dê werin, gotê careka dê ew her çara teyra xwe dav êk ve û careka dê hatine nîk İbrahim aleyhisselam. Ev ey gelî misilmana werzê biharê bû me vî tiştî diyar ketin ku tu însanî vê fetra jiyana xwe da her dê vê jiyanê barkey ev e îbretin Xwedê Teala bû te diyar ket. Wekî Seîd Nûrsî rehmeta Xwedê Teala lê bîtin, carekê rojek biharê çû ser evan çiyaya, çiyayê te û yê Turkat bilind bûn, gotê berê xwe de tê giyayekê keskê wêrê hey, piştî hingî giyayekê dî yê zer e, piştî hingî yekê bûye xolî û hema nemaye, gotê însan jî aha dê di van fetrê jiyana xwe de derbas bît. Carekê însanê dayik bî, dê careka dî gehîte kamilana xwe, carekê dî dê pîr bît û dê çî dê û dê vê dinyayê de derkevît û her hizir û bîrê wî nayêne kirin, her şêwazê wî û behsê wî nayête kirin.